Fi jyst wir ag yn gysylltu yma'n gogas. Dwi wedi bod yn y rôl ys 8 mlynedd erbyn hyn. Mae'r ysgol yn agorad i 265, dwi'n meddwl sgyn ni ar yn llyfrau y funud, a mae hynna o'r oedran o 3 i 19. Mae bob un plentyn sydd yma efo y datgan i ddod i mewn, a mae bob yn plentyn efo anghenion arbennig nhw hunan. Tam cychwyn eisiau rôl yma, y syniad oedd bod fi'n mynd i gallu signpostio, cynnig bore coffi, cyrsia, a jyst fod yn gefn i rhieni lle mae o di newid a altro lot. Lle mae fod yn rhiant yn anodd, ond mae fod yn rhiant i blentyn efo anghenion arbennig yn anoddach beth. So, yn buan iawn, sylweddolus i bod y pethau safonol, fatha bore coffi a'r cyrsia, ddim digon, y lle efo rhaid i ni mynd mwy i cefnogi'n teuluoedd, fel bod yn creu cymdeithas a altro y culture o'r ysgol lle. Mae gen i ferch yn dod i ysgol Goga. Mae yma ers iddi fod yn 15 oed, a dwi'n cofio dod yma a cyfarfod yn harad a'r gwybodaeth roth yn harad i ni, oedd o'n gret. Mae gen i fab 8 oed dod i ysgol Gogar. Dyn ni dod i nabod angharad yn ystod yn amser dod i'r ysgol. Mae angharad yn swyddog cyswllt sy'n dod â ni rhieni at yn gilydd fel tîm bach. Felly, dyn ni dod i nabod yn gilydd ers anffodus. Dyn ni'n gweld rhieni eraill yn aml iawn. Felly, mae'n neis cael y cyfleoedd o dod i nabod yn gilydd a cael ffrindiau newydd. Yndi. Mae gennym ni asiantau gwahanol sydd yn rhan o'r ysgol, ond mae yna ar y safle yma hefyd, mae gennym ni Speech and Language Department, mae gennym ni'r Child Development Centre yma, mae gennym ni CAMS a CALS, sef y swyddfa yma. Mae gennym ni'r paediatricians sy'n dod i mewn, yr orthotics, opticians a'r deintydd. Mae'r mab hefyd angen gwahanol disgyblaeth yn ei fywyd, a mae'r ysgol Gogarth yn dod yn nhw gyd at ei gilydd o dan un to. Felly mae'r asiantaethau sef fewn yr ysgol yn wych. A sydd yn help mawr i disgyblion yr ysgol, achos mae'n lle adnabyddu sydd yn nhw, sydd yn lle diart, lle mae yna ofyn. Felly mae'n cael asiantaethau dod mewn i'r ysgol yn help ofnadwy yn bywydau yn plant, a hefyd i ni rhieni, achos dyn ni'n gorau poeni mynd yn nhw allan i apwyntiadau yn y gymuned. Felly mae'r ysgol gymunedol yn wir help. Dyn ni reit excited am y blwyddyn nesaf yma. Da ni'n gobeithio cael youth shed ni'n hunan y fyma. Mae Conwy efo sawl youth shed, ond yn anffodus di lot o'n plant ni'n teimlo digon hyderus i mynd i youth shed pre-leave. Da ni hefyd yn gobeithio cael clwb bore Sadwrn, a fel bod nhw'n gallu dechrau cymuned eu hunan ar penwythnosa, a hefyd vision ydy bod yr rhieni hefyd yn cymryd ownership ohono fo, bod dim ysgol fydd yr rhedag o, ond mewn partneriaeth efo rhieni a teuluoedd eu hunan. Dwi wedi cael rhieni hefyd drwy mynd i paddleboardio, mynd ar beics. Da ni'n cael neud pethau gwahanol hefyd, bora yoga, felly. Mae'n neis cael dod mewn i'r ysgol fel rhieni a gweld beth sy'n ymlaen a fewn yr ysgol, ond hefyd bod ni'n cael neud beth i ni'n hunan i iechyd meddwl ni, achos mae'n wir helpu ni fel rhieni'n dydi parhau hefo'r gofynion. Da ni'n mynd ben yn hunanach da, na. Da ni'n gwybod bod anharad achor arall i'r ffôn, os mae yna broblem neu isio gwybodaeth neu Yma yn ysgol Gogarth, da ni isio yr gweledigaeth i fod yn ysgol Bro. Da ni'n ffodus mae gen ni cymaint o bobl yn rhan o'n gymuned yma yn yr ysgol, ond rydyn nhw hyd yn sbio o tu allan neu i'r cymuned i weld pwy arall rydyn ni ddwad i mewn yn teulu ni, i'n helpu ni, ac i'n na hefyd cefnogi nhw fel cymdeithas ni'n hunan felly.